Henffych, hawdd amor a siomai. Croeso un hwythfed wers yn y gyfres hon ac yn wir ein gwers olaf. Mae'n anodd credu bod ni wedi cyrraedd pen y daith, ond mae hyn gobeithio yn ddechrau'r daith newydd i chi sydd wedi deall clec y gynghanedd ac yn wir methu peidio a'i chlywed bellach. Mae'r gynghanedd gobeithio wedi gafel yno chi. Fe soniais mewn gwersi blaenorol y byddaf yn rhannu rhai triciau, beiau cyffredin ac yn gorffen y wers hon drwy obeithio allu eich tywys chi i greu eich englyn un odlunion cyntaf. Fe ddechreuwn ni gyda'r triciau, ac efallai fy mod wedi gorwerthu'r gair triciau, ond yr hyn wy'n golygu yw y mwyaf y dewn ni ddeall ar y reolau, y mwyaf abl wedyn byddwn ni i fynegu'n hunain ar gynghanedd. Yr un sy'n dod nesaf felly yw rhai goddeddiadau, rhai pethau allwch chi gael get away gyda nhw. Yn gyntaf, mae'r en o rwyddgoll. Mae en yn codi naturiol mewn geiriau bach yn Gymraeg, ac felly ganrifodd yn ôl fe gytunwyd ymysg y penceirthiaid fod modd peidio gorfod ateb yr en. Geiriau bach pwysig fel yn, ni a na, enghraifft. Felly, os oes gyda chi en ar ddechrau llinell, does dim rhaid i chi ei hateb ar ochr draw i'r orffwysfa. Enghraifft, yn ei gwen y mae Gwanwyn. Yn ei gwen y mae Gwanwyn. Fe welwch chi n, g ac n, a wedyn mae m, g ac n. Wel, i ni'n cael anwybyddu'r n yna ar y dechrau a neidio draws yr m, felly cynghanedd draws yw honna. Y goddeffiad nesaf, fel gyda'r en reiddgoll, yw fod modd ateb un gitsain gyda dwy yr ochr draw, neu ddwy yn y rhan gyntaf gydag un yr ochr draw. Enghraifft, y llinell hon o awdl Lloches Ceri Wyn 2014, Harri'r ail oedd arglwydd Rhys. Harri'r ail oedd arglwydd Rhys. A chi'n gweld fyna, ag Harri'r ail, acen, a wedyn neud o draws edd, g, ddy, ac i ni'n cyrraedd yr ond un yr ochr draw. Felly mae yna ddwy yn y rhan gyntaf wedi cael ei hateb gan un cyn yr acen yr ochr draw. Cywasgu. Os am ennill sillaf, mewn llinell gellir cywasgu llyfariad at ei gilydd. Ond gochelwch rhag gor wneud hyn. Gall weithiau ddod drosodd yn lletwyth a thrwsgwl. Ond dyma enghraifft o linell lle mae 8 sillaf yn cael ei gywasgu i swnio fel 7 sillaf. A mae hwnna'n handi os ydych chi fesur sy'n gofyn am 7 sillaf o bob llinell, fel y cywydd. Tisw yw'r meirw ymharus. Tisw yw'r meirw ymharus. Nawr, tisw yw'r meirw ymharus i wedi sgwennu lawr, ond i ni'n gweud tisw yw'r meirw ymharus. Iawn, a mae hwnna'n seithill wedyn. Ceseilio wedyn. Arm-pitting, fel fi wedi clywed Tudur Dylan Jones yn ei ddweud. Mae rhai cytseiniad yn llyncu eraill. Mae angen gwrando felly yn ofalus. Cofiwch mae peth i'r glist yw'r gynghanedd. Weithiau falle wrth siarad byddwch chi'n clywed y canlynol yn digwydd. A mae cyfrol wych Myrddin ap Dafydd yn enghreiffdio rhain, clywed cynghanedd. Wrth ddweud yn mynd i wrth ddweud. I ni'n wrth ddweud, mae'r ddy yn cael ei llyncu gan y th, ac mae wrth ddweud felly yn mynd yn wrth ddweud. Pob peth, os ni'n tynnu'r geiriau ar wahân, ond o'i roi gyda'i gilydd, mae yna geseilio'n digwydd, sef pob peth. I ni'n colli'r by. Prif ffordd. Mae'r ef wannach yn cael ei llyncu gan yr F. Prifardd. I ni'n clywed. Cic gas. Ac at dan, mynd at dan. Mae'r ty yn llyncu y dy. Felly pan fo'r cytseiniad canlynol naill ai yn syth, cyn neu yn syth ar ôl cytseiniad gwanach, maen nhw'n newid y rhai meddalach ac yn ei llyncu nhw i bob pwrpas. Felly mae ec yn llyncu neu yn cyseilio g, f, yn cyseilio ef, ell ag l, p a b, t a dy ag eth a ddy. Ystyriwch enghraifft bellach, y llinell ganlynol enghraifft. Ei holl liw yn ei allu e. Ei holl liw yn ei allu e. Holl liw, i ni'n clywed, bod holl liw yna, ynddo fe? Mae'r L yn cael ei llyncu mewn i'r ell. Ei holl liw yn ei allu e. Iawn, mae angen ystyried rheina wrth gynghaneddu a tasach chi eisiau ateb gosod L yr ochr draw ar ôl allu, wel bydde fe'n anghywir wedyn achos mae wedi cael ei lyncu gan yr ell. Ynddo fe? Yn olaf, un tric defnyddiol yw benthyg cytsain o linell ganlynol i gwblhau prif odl. Enghraifft,
Y brif odl yn yr englyn milwr canlynol yw'r odl ad, y sain ad, ac fe benthycir y dy o linellau eraill i gwblhau'r sain yn yr odl. Felly mae rai llinelau'n gorffen dy dim ond a, ac ni'n benthyg y dy o linellau eraill. Fe welwch fod hyd yn oed llinell gyntaf yr ail englyn milwr sy'n dilyn yr englyn milwr cyntaf yn cynorthwyo yn y dasg o gwblhau'r odl. Felly, dyma ni, nos o gwilt sydd dros geltia, yr odl a, chi'n meddwl sydd fyna, ond wedyn y llinell nesaf yn dechrau gyda dy. A mae hwnna'n cwblhau'r sain ad yn y brif odl. Nos o gwilt sydd dros geltia, dawyn dyn i dir ei dad, yn ei ôl o ryfela dawr brodor, diwedd mordaeth. Iawn? Ac yn awr, fe ddewn ni at rai beiau cynganeddol. Yr bai mwyaf glywwch chi falle, ac mae'n anheg ar y ffenomen o broestio, sydd yn ffurf arall o odli, ond do fi at hynny yn y man, yw y bai mwyaf chi'n clywed yw proest i'r odl. Mae geiriau fel y canlynol yn proestio ei gilydd o ran y ddwy brif acen o fewn llinell. Hynny yw y geiriau sydd yn cynnal yr acen bob pen cyn ac ar ôl yr orffwysfa, cyn yr orffwysfa a diwedd y llinell. Felly, os ydyn nhw yn swnio yn debyg, yn proestio, mae'n cael ei ystyried yn fai. Hefyd, os ydy'r geiriau yma'n odli, maen nhw'n cael ei ystyried yn feius, iawn. Felly, mae llyn a llan yn proestio. A felly, os ych chi'n cynganeddu rhywbeth llyn, a wedyn rhywbeth llan, gwelaf lyn a gwelaf lan, wel, mae hwnna'n gynganedd anghywir. Eira, oeri, a i, mae reina'n proestio, oer, maer, mae reina hefyd, mae nhw fel rhyw hanner odle. A wedyn hwn, darn, dwrn, a fe sonis i am un mewn gwers flaenorol, bwrdd a bardd, pethau fel yna. A wedyn enghraifft, mynydd a mynedd. Mae mynydd ac y mynedd yn cynganeddu berffaith gywir, ond mae idd ac edd yn rhy debyg ar y glist, maen nhw'n proestio. Felly, mae'r geiriau sy'n cynganeddion sydd hefyd yn odli ei gilydd neu yn proestio ei gilydd yn creu'r bai proest i'r odl. Ond y peth pwysicaf i gofio felly, a'r ffordd hollol sicr o osgoi'r bai proest i'r odl, yr odl yw'r brif odl, sef y gair ar ddiwedd y llinell, y ffordd o'r osgoi'r bai hwn yw i gynganeddu geiriau sy'n gorffen yn wahanol. Hefyd, os oes gennych air sy'n gorffen gyda'r odl a i bedol, yr odl ai, yna does dim sain yn y Gymraeg sy'n creu proest gyda yr odl ai. Felly chi'n saff o beidio a chyflawni bai proest i'r odl fyna. Hoffwn ni hefyd yn gyflym achub cam y broest fel sonis i gynnaf. Mae pawb yn dueddol o feddwl am broestio fel bai, ond mewn gwirionedd dim ond yng nghyd-destun diwedd y dwy hanner y llinell mae hynny. Mae proestio'n ffurf unigryw Gymraeg o greu cyfatebiaeth amgenach nac odl i glymu diwedd llinellau ynghyd. Ac yn wir, mae yna fath beth ag englynion proest ac yn y blaen. Mae awdl Prifardd Tom Morris o 2002 yn cynnwys enghreifftiau cain o broestio yn lle odli ar ddiwedd llinellau. Ewch i chwilio. Bai arall, rhy debyg. Fel mae'r bai proest i'r odl yn codi pan fod diwedd geiriau'n swnio'n debyg, mae modd i ddau air sy'n cynganeddu'n gytseiniol gynnwys dwy sillaf lle mae'r llyfariad yn rhy debyg. Mae angen dwy sillaf, felly os oes yna un sillaf sydd yn debyg, dyw e ddim yn cyflawni'r bai rhy debyg. Ond mae geiriau fel y canlynol sydd yn cynganeddu ei gilydd, ond hefyd yn cyflawni'r bai rhy debyg. Trydan, trydar. Rhyfel, rhyfedd. Iawn? Trydan, trydar, mae a, rhyfel, rhyfedd, iawn? Felly, ac yn y blaen. Menyn ag ymenydd, mae menyn ag ymenydd yn e-i, iawn? Bai arall i ochel rhagddo yw trwm ag ysgafn. Hynny yw, trwm ag ysgafn, mae'n beth gallen ni dreulio gwers gyfan yn ei thrafod, ond yr odl geiriau sydd yn gorffen yn drwm ac eraill sydd yn gorffen yn ysgafn. Mae'r rhain yn seiniau byr trwm. Llan, man, trol, hyn, gwyn, trwm. Ac mae'r nesaf yn seiniau ysgafnach a hirach. Can, man, llen, cath, sŵn. Felly dyw llan a glân ddim yn odli ydyn nhw. Iawn? Ond mae llan a man yn odli, a glân a can. Felly mae angen tiwnio'r glist i glywed y trwm ag ysgafn.
Yn anffodus, does dim amser i gyflwyno mwy o oddefiadau na beiau cynganeddol i chi'r tro hwn, ond gallwch ddarllen amdanyn nhw mewn llaw lyfrau cynganeddu, megis Cerdd Dafod, John Morris Jones, y Cynganeddion Cymreig, David Thomas, Clywed Cynganedd, Myrddin ap Dafydd, i enwi dim ond rhai anghenion y gynghanedd hefyd wrth gwrs Alan Llwyd, cyfrolau gwych i gyd. Iawn? Neu, os ych chi'n nabod Prifardd ac yn ddigon hi a ffiantus i fynd a siarad â'r person yna, gofynnwch i barn nhw am fanylion technegol. Felly, ymlaen â ni i gyflwyno mesur yr englyn i nodl union. Ystyrir yr englyn canynol gan Dewi Emrys i fod yn un o englynion gorau'r iaith Gymraeg. Mae yna ddadlau wrth gwrs, ond mae e'n englyn gwych. Mae'r esgyll, sef y ddwy linell olaf yn enwedig, yn rhai y gellir ei galw yn linellau perffaith, llinellau nad oes modd ei newid, llinellau fel pe bai nhw wedi bodoli eriod. Dyma'r englyn, y gorwel yw'r teitl. Weler rith fel ymyl rod, o'n cwmpas campwaith dewin hynod, hyn linell bell nad yw'n bod, hyn derfyn nad yw'n darfod. A wedyn dyma englyn yr o'n i'n arfer ei ddweud yn yr ysgol gynradd ac yn ei wybod am flynyddoedd cyn i fi sylweddoli bod yn englyn. Mae hwn gan W.D. Williams. O dad yn deulu dedwydd, y deiwn na diolch o'r newydd, canswll law o daw pob dydd ein lluniaeth a'n llawenydd. Mae'n englyn ac o'n i'n gweud hwnna bob amser cino yn yr ysgol gynradd heb sylweddoli bod e'n englyn. Fe ddechrau ni felly drwy ddadansoddi siâp yr englyn. Yr hyn gallwch chi weld yn syth yw i fod yn 4 llinell o hyd ac bod yna batrwm odli sy'n cysylltu'r llinellau. Dim ond 30 sillaf sydd mewn englyn, ond mae'n fesur lle gellir dweud gwirioneddau mawr mewn ychydig eiriau. Os yn creu englyn sy'n sefyll ar ei ben ei hun, mae posib gwneud cyfres o englynion hefyd. Efallai mae un o gyfresu o englynion enwocaf yr iaith Gymraeg yw englynion Coffa Hedd Wyn gan R. Williams Parry. Felly, mae yna 4 llinell mewn englyn, pob un yn odli a chyfanswm o 30 sillaf yn yr englyn i nodlunion yn ei gyfanswm. Mae teitl mawreddog sydd gan y mesur yn nodi ei natur yn glir. Mae yna un odl yn rhedeg yn union drwyddo. Wrth ddadansoddi ei siâp, cyn i chi fynd ati fel gwaith cartref i greu eich englyn cyntaf, fe ddechreuwn ni ar ddiwedd yr englyn a gweithio am yn ôl. Daw yn glir mewn munud pam, ond un cyngor pan ewch chi ymarfer mwy a mwy ar lunio englynion, os bydd hynny yn cydion i chi, y cyngor mwyaf y gallaf fi roi yw i chi weithio am yn ôl. Os chi'n gwybod beth sy'n dod yn llinell olaf yr englyn, mae popeth arall yn gymaint haws gan bod gyda chi wedyn syniad o beth yw'r brif odl, beth yw'r eirfa a'r ddelwedd i chi moyn ymgyrraedd â hi ac yn y blaen, a beth yw'r posibiliadau o ran y geiriau sydd yn gweithio ar yr odler eich cyfer chi. Gochelwch hefyd rhag y drydedd linell, achos os i ni a 4 llinell gref iawn, i ni wedyn weithiau yn aml yn ffindo gwendid yn y drydydd linell, lle i ni wedi canfod llinell gref i orffen, wedi dechrau'n gryf a wedi sigo rhywfaint yn y canol yn y drydydd linell wrth drio cyrraedd y 4edd llinell. Ond mater at wers arall yw honno hefyd, mae'n siŵr. Nawr, mae enw ar 2 linell olaf yr englyn i nodlunion, sef yr esgyll. A mae'n golygu mwy nag un asgell, sef adenydd. A dyma nhw, edrychwch ar y siâp, 7 sillaf, wedyn mae gyda ni brif odl sydd naill llai yn acenog neu'n ddiacen, a wedyn 7 sillaf, a wedyn prif odl sydd naill llai yn acenog neu'n ddiacen. Os ydy'r llinell flaenorol yn acenog, mae'r llinell ddilynol yn ddiacen. Os ydy'r llinell flaenorol yn ddiacen, wel i'r gwrthwyneb mae'r llinell olaf wedyn yn acenog. Tybed ble welswch chi'r patrwm hyn o'r blaen? Wel, wrth ddysgu am y cywydd wrth gwrs. Mae'r esgyll, neu 2 linell olaf englyn yn dilyn yr union yr un rheolau a'r cywydd deuai'r hirion. Rhaid i un linell fod yn acenog a'r llall yn ddiacen. Mae nhw ar yr un odl ac yn wir, yr odl dan sylw fydd yn rhedeg drwy weddill yr englyn. Felly mor belled rydych chi ar dir cyfarwydd a digon sad, digon cadarn. Ac yn deall beth yw beth. Cofiwch hefyd, fel mewn cwpled o gywydd, nad oes hawl cael cynganedd lusg yn y llinell olaf. Neu fe gewch chi eich halltudio o gymdeithas gyfrin y byd cynganeddol. Iawn? Felly allwch chi ddim gorffen eich englyn na chael llusg mewn ail linell o gwpled cywydd na gorffen eich englyn gyda cynganedd lusg. Dyna'r esgyll, sef 2 linell olaf yr englyn, felly. Nawr, awn at 2 linell gyntaf yr englyn i nodlunion, ac oes mae yna enw ar yr uned hon o linellau hefyd,
sef paladr. Hen air yw paladr sy'n golygu coes, gwaywffon neu bicell. Dyma'r patrwm o ran sillafau a'r odl. Mae e fymryn yn fwy cymleth na'r esgyll, ond hefyd yn gwneud synwyr perffaith unwaith y dewch chi weld y patrwm. Felly mae gyda ni 7 sillaf, a phrif odl ar ddiwedd y 7 sillaf, a wedyn mae yna strac neu ddash, a wedyn 2 sillaf, a wedyn ni'n gweld yn niwedd y paladr, sef llinell 2 ar englyn, 6 sillaf a phrif odl. Felly mae yna 10 sillaf yn y llinell gyntaf ar ei hyd, os y'n ni'n cyfri'r 7 sillaf cyntaf a'r 3 neu'r 2 sillaf. Wedyn, allwch chi amrywio hwn o 7 a 3 i 8 a 2, neu mewn rhai achosion i 9 a 1, ond bydden ni'n eich cyngori chi i drio osgoi 9 a 1, os allwch chi, ond mae e'n dderbyniol. Iawn. A wedyn fel nodes i, 6 sillaf yn yr ail linell. Nawr, dyma'r unig beth sydd angen i ddeall am y paladr yw ble mae'r gynganedd yn ffitio. Mae'n weddol eglur a hawdd i weld yn yr esgyll. Mae llinell 3 o'r englyn yn cynnwys cynganedd gyflawn, a llinell 4 yn cynnwys cynganedd gyflawn, a wedyn mae'r llinell 3 a 4 yn odli gyda'i gilydd. Yn y paladr, mae llinell gyntaf o gynghanedd yn digwydd yn rhan gyntaf llinell cyn y strac neu'r dash. Felly mae'r 7 sillaf cyntaf yn y llinell yn gynghanedd gyflawn. Yr enw ar y 3 sillaf arall gyda llaw ar ôl y strac neu'r dash yw'r gwant. A mae'r hyn sydd yn 3 sillaf y gwant yn cynganeddu gyda 3 neu 4 sillaf cyntaf yr ail linell. Felly fel hyn, llinell o gynghanedd, strac, a wedyn y gwant sydd yn hanner llinell o gynghanedd, a wedyn hanner llinell o gynghanedd sy'n ateb y gwant, a wedyn diwedd yr ail linell yn y paladr, dim cynghanedd. Dydy gair olaf y paladr felly, y gair olaf ar ddiwedd ail linell 6 sillaf yr englyn, ddim yn cynganeddu. Dim ond odli gyda'r 7 sillaf cyntaf. Ar wahân i os ych chi'n creu cynghanedd sain, lle mae'r gwant yn cynnwys un odl, yr hanner cyntaf, yr ail linell yn cynnwys yr ail odl, rhan 2, a wedyn mae'r gair olaf sydd ddim yn cynganeddu mewn cynganeddion cyteiniol wedyn yn creu rhan 3 o'r gynganedd sain, a gallwch chi ddim cael cynganedd lusg chwaith rhwng y gwant a dechrau rhan 2. Rhaid i'r gair wastad fod yn ddiacen ar ddiwedd rhan 2. Allwch chi ddim gorffen paladr, sef ail linell yr englyn, gyda gair acenog, cofiwch ni. Felly grynhoi, mae rhan cyn y strac yn cynganeddu'n gyflawn, y rhan wedi'r strac, y gwant, y 2 sillaf yna, yn cynganeddu gyda hanner cyntaf llinell 2, ac yna gair olaf llinell 2 sydd bob tro yn air diacen yn cynganeddu gyda dim byd, ond yn cynnal prif odl yr englyn. A mae'r odl honno i'w chanfod ar ddiwedd y 7 sillaf cyntaf, diwedd yr ail linell, a wedyn llinell 3, llinell 4. Dyna'r brif odl yn rhedeg drwy'r englyn. Fe welwch yn englyn Dewi Emrys i'r gorwel, mae campwaith yw'r gair sy'n cynganeddu gyda'r gwant, sef cwmpas, a bod 4 sillaf di-gynganedd. Mae hynny'n iawn, gewch chi wneud hynny, rhaid cael o leiaf 2 sillaf o gynganedd ar ddechrau llinell 2. Rhwng 2 a 4 sillaf wedyn o gynganedd, gyda'r gweddill wedyn yn ddi-gynganedd ac yn cynnal yr odl. Iawn? Fi'n hapus i ymelaethu ar e-bost i chi sydd yn cysylltu ar e-bost. O fod wedi cael cyflwyniad felly strwythur y siap yr englyn un odlinion, edrychwch eto a grandewch ar englyn Dewi Emrys, gorwel. Wel rith fel ymyl rhod o'n cwmpas, campwaith dewin hynod. Hyn linell bell nad yw'n bod, hyn derfyn nad yw'n darfod. A fe sylwch chi, dyw'r ystyr ddim yn dod i ben ar ôl y strac. Mae'n ystyr yn rhedeg ar draws y strac yn y llinell yna, ynddo e? A dyna ni felly. Iawn, y dasg nawr ar ddiwedd y wers hon yw creu eich englyn un odl union cyntaf. Fe gewch ddefnyddio pob math o gynghanedd a ddysgwch chi, ond ni chewch roi cynganedd lusg yn y llinell olaf. Felly mewn gwirionedd, fe gewch chi roi cynganedd lusg yn llinell 1 neu'n llinell 3. Mae yna bobl yn edrych lawr o'r bobl sy'n gosod 2 gynganedd lusg mewn englyn hefyd. Felly os ych chi wedi gosod cynganedd lusg yn llinell 1, peidiwch â defnyddio cynganedd lusg eto mewn llinell 3. Gormod o gynganeddion llusg yn yr mesur cryno 4 llinell. Mwyn hwyluso'r gwaith, hoffwn i chi wneud englynion, os allwch chi, ond does dim rhaid, englynion
2 a 2. Mae athrawon Cynganeddu ar hyd Cymru yn gyfarwydd ag englynion 2 a 2, a siwr o fod wedi defnyddio nhw yn ei dosbarthiadau. Mae pob llinell felly'n cynnwys 2 o rhywbeth a 2 o rhywbeth arall. Enghraifft, 2 ddyn da a 2 ddawn dawel. 2 ddyn da a 2 ddawn dawel. 2 ddyn da, 2 ddawn dawel. 2 ddyn da a 2 ddawn dawel. Wi dal i gyfri sillafau gyda fe mysedd, nid pob arth sy'n gwneud. Os ych chi'n hepgor ar A, ych chi'n cadw at 7 sill. Os ych chi'n ychwanegu'r A, mae'n 8 sill. Ond mae 8 a 2 yn iawn ar gyfer eich llinell gyntaf chi'n dweud. 2 gamra a 2 Gymru. 2 gar a 2 gywirach. Dim rhaid chi gael gwrthrychau drwy'r amser. 2 emyn a 2 ema. Enw merch. 2 emyn a 2 ema. Os yn styc am bethau sy'n fenywaidd neu norywaidd, cewch wneud 2 a 2 neu 2 a 2. Enghraifft, 2 ebol a 2 aber. 2 lollipop a 2 lilipad. 2 emyn a 2 emwaith. Iawn? Fe welwch hefyd fod rhain yn gynganeddion cyteinol yn gallwch chi greu cynganedd lisg fel hyn. 2 fab a 2 botel babi. 2 fab a 2 botel babi. Ab, abi. Dyna'r cyflawni'r gynganedd lisg. Ond fel nodys i, os ydy yn gwneud bywyd yn anoddach, yn anos i chi, yna ewch ati i greu englyn ar unrhyw bwnc dan hael heb gynnwys y patrwm 2 a 2. Os yn chwilio am destun, os ydy testun yn help, beth am taith fel testun posib? Iawn, taith. Gai ddiolch i bob un sydd wedi para hyd y diwedd gyda'r gyfres hon o fideos. Gobeithiwch bod chi nid yn unig wedi cael blas ar y gynganedd, ond eich bod chi bellach yn ei deall ac yn gallu defnyddio i fynegu eich hunain. Mae angen ymarfer a mwy o ymarfer cyson mwyn hogi'r ddawn, a hefyd mae'n siŵr fod datblygu geirfa Gymraeg hefyd yn hwyluso'r gwaith o gynganeddu. Mwy o eirfa sydd gyda chi, mwy o bosibiliadau cynganeddol. Diolch hefyd i ganolfan, fel nodyn i gloi, diolch hefyd i ganolfan ysgrifennu Tynewydd ac i Llenyddiaeth Cymru am y nawdd i'r Gwersi ac i'r Gymdeithas Gerddafod, sef Barddas, am y gefnogaeth hefyd. A cofiwch, os allwch chi, pan bydd y cyfyngiadau yn fwy llac ac yn caniatáu bobl ddod ynghyd, fynd ar y cwrs cynganeddu blynyddol sy'n digwydd dros wythnos o hyd yn Nhŷnewydd Llanystumdwy yn ei Fionydd. Ac i gloi, cynghanedd am byth!